إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца а ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, Делан дош ду, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел а. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш вай кхоьллина волчу АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила. وقولوا قولا سديدا, нийса дош, бакъ дош, дика дош, хаза дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, къиношна гечдийр ду шуна, ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما. Цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана хӀокху дуьнен чохь долуш долу хӀара хьал, хӀара даьржина долуш долу ун, ша и даьржина далахь, я цхьамма и даржийна далахь, я и даржийна аьлла юкъадаьккхина далахь, делахь тӀехӀоьттина долуш долу хьал гуш ду вай. И муха ду, и бахьана, и дац вайна хӀинца коьртаниг. Вайна хӀинца коьртаниг гуш долуш долу, тӀехӀоьттина долуш долу, хӀокху дуьнен чохь долуш долу хьал ду. Делахь и санна хьолехь муьлхха тӀебогӀуш болу сингаттам, и санна долуш долу ун хуьлийла иза, я мохк бегабар хуьлийла иза, я хи хьаладалар хуьлийла иза, цуьнан шен хӀокху дуьнен тӀехь цхьацца бехкамаш бу АллахӀ Дала хӀиттина болуш болу. И бехкамаш бусалбачунна, керстачунна цхьатера гуш бу. Дуьненан барамца вай дуьстича. Делахь муъмин волуш волу стагана, бусалба стеган ша тайпара хьажар хила дезаш ду и санна долуш долу хӀума. Бусалба динан шен дош ду и санна долуш долу меттехь, и дош ала дезаш долуш. Вай бусалба ду, алхьамдулиллахӀ. Вай Дела цхьаъ веш муъмин нах ду, валиллахӀил хьамд. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду? «قل لن يصيبنا», боху АллахӀ Дала, «إلا ما كتب الله لنا». Ахьа ала боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хир дац хьуна АллахӀ Дала вайна яздинарг бен. Вай мел чӀогӀа и валарх вай довдарх, и валар хӀора адаманна кхочур долуш ду. Цхьаллигора цхьаъ шена яздинчух вер волуш вац, الأمور بمقاديرها. ХӀора хӀума АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Делан лаамца бен хуьлуш дац, дӀаяздина ду иза. Иза вайна уггар хьалха хаа дезарг ду. ШозлагӀа вайна хаа дезарг, хӀара санна долу тӀехӀоьттина долуш долу хӀара ун. Адама кхо хьал ду. Я адам гуттар а Дала муьтӀахь волуш дика стаг ву иза. И санна болуш болу сингаттамо даржехь айба иза. Я бусулба а волуш а Далла Ӏесаваьлла стаг ву иза, и бахьана долуш АллахӀа Дала шега верза вархьама зуьй иза, Деле верза иза. Я зуламхой хуьлу, АллахӀа Дала субхьанаху ва таӀала церан зуламанна царна бекхам бо. Цундела АллахӀа Дала кхечу аятехь, Сурату-Рум, и сурат чохь долуш долу аятехь боху: «ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس», бах. ظهر الفساد, вон хӀума, бохам, вон мел дерг даьржина, хӀорда тӀехь а, аренгахь а, بما كسبت أيدي الناس, адамийн куьйго дина долуш долу хӀума бахьана долуш. Адам бахьана долуш хилла ду иза, хӀунда: «ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون», бах. Шаьш дина долуш долу хӀуманна тӀехь оцунах цхьа кӀеззиг Ӏазап а Ӏовшийтина, АллахӀа Деле уьш юхаберзар бац те аьлла. АллахӀа Деле уьш юхаберзийтархьама. «فكلا أخذنا بذنبه», аьлла ду, дӀадахана долу умматаш АллахӀа Дала хӀаллакдечу хенахь, хӀора уммат хӀаллакдар бахьана, بذنبه, цаьргара деллаш долу къин бахьана долуш ду. «فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا». Ша хи дина долу Ӏазапаш дуьйцу-кх, хин бо вахийтинарг ву, кхидерг хилларг ву. «وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون», боху Ӏанкабут сурат чохь ду. АллахӀ Дела ма вацара хьуна царна зулам дийр долуша, делахь а цара шаьш дина-кх шайна и зулам, боху. Адам бахьана долуш ду иза. И зулам хилча, и сингаттам хилча, и ун даьржча, хӀора адамо ян езаш йолу ойла АллахӀ Деле верзар дара-кх. И зуламхо валахь а, тоба а дина, АллахӀ Деле верза веза иза. И Ӏеса стаг валахь а, АллахӀ Деле верза веза иза, шега Ӏовсаллан тоба а дина. И мел дика стаг валахь а, мел муьтӀахь хиларехь соввала веза-кх иза. «فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا». АллахӀ Делера и сингаттам беача, تضرعوا, АллахӀ Деле бирзина, АллахӀ Деле хьастабала безаш бара уьш, «ولكن قست قلوبهم», делахь дегнаш чӀагӀделла дара церан, боху, «وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون». Цара деш долуш долу хӀума шайтӀано хаза-м дора царна. Ай, хӀокху аяташ вайна гойтуш дерг хӀун ду? ХӀокху аяташ вайна гойтуш дерг муьлхха а хӀума хӀокху тӀехь хуьлуш долу, хӀокху латта букъа тӀехь хуьлуш долу сингаттаммий, унний, вон хӀума даржар дукха долуш долу адамий бахьана долуш ду. Адамийн куьйгаш деш долу хӀуманна бахьана долуш ду иза. Зуламхо, цуьнан бекхам беш а, Ӏеса верг АллахӀ Деле верзош а, муъмин диканиг а даржехь ойбуш, АллахӀ Дала даржехь ойбучарах дойла вай. ТӀаккха АллахӀ Деле вай дерза дезаш хилча, муха дерза деза те вай? Вай тоба дар, я АллахӀ, суна гечде ахь, со хӀинца аса лелийначунна дохковели аьлла, Ӏад Ӏа дезаш дац вай. Вай хьал нийсдала дезаш ду, вай хьал тодала дезаш ду. Вайгахь долуш долу вон хӀума дӀа а даьккхина, дикачунна тӀе дехьадовла дезаш ду вай, вай тоба деш хилча. Ткъа тахана бусалба нахана юкъахь дукха ду и хӀумаш. Вайн хӀинца имамас хьахий, иштта цхьацца WhatsApp чухула дӀасалелаш хуьлу иза. Вай я иза базаршкахь лелош долу хӀума, вай цецдовла дезаш хӀума дац иза баш. Суна хьахетарехь, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча вай нахана дукха халонаш гина, вай нахана дукха мацалла гина, вай нах Сибрехь бахийтина, вай нах шиъ тӀамах а бевлла. ТӀаккха и санна хьал тӀехӀоьттича, карантин ю аьлла дӀахӀоттича, чохь Ӏелуш не бохуш хилча, яам цара эцар аьлла, вай цецдовла дезаш хӀума дац. Цхьаьллиг вара цхьаъ. Делахь бакъ ду, гӀиллакх лардан дезара бусалба стаг. Ша гуттар а шена тӀе мацалла хӀоьттина аьлла, гуттар а воьхна хьийза ца везара иза. АллахӀ Делах долуш долу ийман дика хила дезара цуьнан, АллахӀ Дела тӀе болх биллина хила везаш вара иза. Иза долуш ду, вай дац ца боху иза. Делахь хьан кхинаш беллала, цуьнах дуьхьал кхардала хӀума дац иза. Селхана вай цхьа вашас цхьа масал далийра, Юсуф-пайхамара И чувелла волуш, цигахь волуш волу паччахьан гӀан гича, и гӀан тидча, 7 шо мацалла йохуш дохур ду аьлла цо. ЙоӀал йогӀур ю, хӀумма хьала а ца йолуша. Иза 7 шарана, цул хьалха долуш долу 7 шо шорта хӀума хьала йолуш догӀур ду, иза 7 шарахь тӀедогӀу 7 шарана кечам бина-кх цара. ХӀунда аьлча и мацалла йогӀур йолу дера. Делах ца тешаш ма ца хилий бу Юсуп-пайхамар. Делах тешаш волуш бина бу цо иза. Цундела бусалба бац бохуш долуш долу къамел и хила ца дезара, цхьаболчара олуш дерг ду аса, жиммала новкъа деана дуьйцуш. АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Делахь а вай АллахӀ Деле дерза деза. Муха дерза деза? Вай нагахь санна ламаз деш дацахь, ламаз ца деш берш бу, бусалба бу бохуш дуккха, валлахӀи, суна ца до те аьлла, ламазе юхаван веза иза, ламаз дан деза со, уггар коьрта рукн ю иза. Бусалба бу бохуша, бусалба болуш, бу бохуш доцу, бусалба болуша, Дала хьарам дина долуш долу хӀумаш деш бу, къаркъа хуьлийла иза, зина хуьлийла иза, риба хуьлийла иза. Иза рибах, иза зинах, къаркъах юхавала веза иза. Тахана вайн юкъахь, вай муджтамаӀ, вай Нохчийчоь юьйцу аса, АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина долуш долу хӀума, хӀан-хӀа, ахь и лелор дац хьуна бохуша, и ца леладойтуш нах бу. Цара и ца леладайтар бахьана хӀун ду, хӀинца билгалдоккху вай. Ца леладайтар бахьана нагахь санна иза инкарло еш бу-кх уьш Дала бохучунна. ХӀан-хӀа, да дац иза, и бакъ дац, и далахь леладойтур дац бохуш инкарло еш бу-кх уьш. ТӀаккха иза куфралла ма ду, Дала лардойла вай цунах. Амма хӀан-хӀа, вай Ӏадаташкахь хилла дац иза, вай нахана юкъахь хилла дац иза, цундела ца леладойтуш волахь, тӀаккха Ӏеса ву иза, Ӏеса ву бохуш йолуш йолу цӀе бусалба стага шена яккхийта ца еза. А, и Ӏесалла бен яцара аьлла, магийта ца деза иза. Бусалба стаг мелла ийманехь соввала гӀерташ, муъмин хила гӀерта везаш ву, бусалба стаг ялсамане гӀур вацара те аьлла доцуша, Фирдовс чу кхочур вацара те бохуша ойла езаш ву, и ойла ярх терра цу тӀехь жиммала къахьега дезаш ву. ХӀун ду иза, масалан, АллахӀ Дала фард дина вай йижаршна, вай зударшна, вай йоӀаршна фард дина тӀедиллина долуш долу хьиджаб, духар ду иза. Хийла да каро шен йоӀе и хьиджаб ца юхуьйтуш, хийла ваша каро шен йише ца юхуьйтуш, хийла майра каро шен зудчуьнга ца юхуьйтуш, хийла марда каро несе ца юхуьйтуш. СубхьаналлахӀ, хӀун бахьана ду? Бахьанаш-м дуккха а хила тарло, делахь а цхьаллиг вара цхьаъ бахьана къобалдан йиш йолуш бахьана дац иза, хӀунда аьлча АллахӀ Делан амар и долу дела. АллахӀ Делан амар хилар, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Суратул Ахьзаб чохь боху пайхамаре: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين». «قل لأزواجك», пайхамаре, саллаллаху, хьайн хӀусамнаношка ала, «وبناتك», хьайн йоӀашка ала, «ونساء المؤمنين», массо а муъмин зударшка ала аьлла дина амар ма ду иза. АллахӀера амар ду иза, субхьанаху ва таӀала, массарна а догӀуш ду иза, уьш 15-ра бевллачул тӀаьхьа фард хилла тӀеюзуш ю царна иза. Царна АллахӀ Дала фард дина долуш долу, ваджиб дина долуш долу хӀума, хӀан-хӀа, ахь юхар яц аьлла, вай муьлш ду ткъа? СубхьаналлахӀ, ма тамашийна, ма тамашийна хӀума ду иза. ТӀаккха вай ун дерший, кхинаг ерший вай цецдовла дезаш ма дац, АллахӀ Делан амарш вай догӀош хилча. И вайна юкъахь яржахь, кхечарна юкъахь яржахь, вайна, тӀаккха, субхьанаху ва таӀала, вай цецдовла дезаш хӀума дац иза. Иза меттехь массо а бусалба зударшка хьиджаб, шен духар дохо ма-деззара тӀедогӀу и бохуш хилча, вай и дугӀуьйтуш ца хилча, тӀаккха вай хьал дика дац. Тоба дан деза вай. Тоба а дина, юхане хӀинццалц и ца йогӀучу дерг йогӀа а йогӀуьйтан нисдала дезаш ду вай. Дика ду ас тоба ди аьлла, юха шен тӀехь дӀаваха везаш вац иза. АхӀа, иза аят ву кхачам ца бу аьлла хеташ вац. Кхин масех аят ма ду Къуръан тӀехь. Масалан, сурат Нур тӀехь ду: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». «ولا يبدين زينة», зина, цигахь дуккха акъвалаш ду Ӏеламнахана юкъахь, Ӏеламнехан тафсир динчу болчарна гергахь далахь а, зина цигахь лууш дерг, хӀара юьхьий куьг доцург диснарг ша дерриге дегӀ дӀакъовлийла шу аьлла, дукха долу акъвалаш ду, «وليضربن بخمرهن» боху. А хумур коьрта тӀе туьллуш йолу хӀума ю. АллахӀ Дала тӀекхосса аьлла иза, дикка тӀейогӀу аьлла-кх иза, «فليضربن بخمرهن» аьлла АллахӀ Дала. АллахӀ Делан дош терго еш ду вай. ХӀора дош АллахӀ Дела шен меттехь ду. И санна долуш долу хӀумаш, риба дерг, зина дерг, хӀара хьиджаб дерг, вай тоба деш далахь, АллахӀ Деле доьрзуш далахь, ас тоба де аьлла кхачам а ца беш, и цу хӀумане, и вайгахь долуш долу гӀонаг нисдеш, и гӀонаг дӀа а доккхуш, дикачунна тӀехь сов даьлча бен хуьлуш дац и тоба. ТӀаккха бен дӀадер долуш дац и ун. Тахана хӀокху дуьненан деккхана хӀара бусулба нахана тӀехь дӀахӀоттина долуш долу хӀара зулам, иза керста нах дӀахӀоттина долуш долу хӀара зулам, бусулба бу бохучара, керста наха, хӀокху дуьне мел ду, зулам ду, Китаехь, кхечанхьа, массо а маьӀӀехь ду и зулам. И зулам ду-кх аьлла, цхьаллиг вара цхьаъ бусулба нехан пачхьалкх йистхуьлуш ца хилча, и зулам зулам ду аьлла, вай цунна дуьхьал йистхуьлуш ца хилча, тӀаккха АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала бекхам бийр бу дера. Делахь АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ТӀаифера хьавогӀучу хенахь дина долуш долу доӀа: «إن لم يكن غضبك علي فلا أبالي», аьлла-кх цо. АллахӀ, я хьан оьгӀазло шена ца хилчахьана дисина долу хӀума шена хала дац хьуна аьлла. АллахӀ Делера оьгӀазло вайна ца хилчахьана диснарг вай лалур долуш ду, вай муъмин нах ду. Делахь лалур ду бохург, лалаелла Ӏад тӀе бохург дац, иза нисдала деза вай, Деле дерза деза вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала хӀара санна долу хьелашна тӀехӀиттина долу ойла а йина, вай бусулба дуй хиъна, иза бусулба динехь нисделлачарах дойла вай. Иза Къуръано бохург деш, суннатана тӀаьхьа дош, хӀокху ийманехь нисделлачарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекхам бойла.